Helo, a chroeso i drydydd modiwl DARPL ar ddysgu proffesiynol i uwch arweinwyr. Fy enw i yw Rachel Clarke, a fi yw sylfaenydd a chyfarwyddwr Apex Educate sy'n gwmni wrth-hiliol ymgynghorol. Mae'n gwmni sy'n gweithio gydag ysgolion a chyda sefydliadau. Mae hefyd yn gweithio gyda gofodau gynharach a cholegau. Mae'n cefnogi arweinwyr, staff, teuluoedd a dysgwyr ar eu siwrne hiliol unigryw. Os ydyn ni'n edrych ar y cartŵn ar y dde, mae'n gofyn beth sy'n bod. Yr un pellter ydi o. Mae'n bwysig i ni fyfyrio ar y ffaith ein bod i gyd wedi cael profiadau bywyd amrywiol oherwydd ein nodweddion hunaniaeth, ac mae'r nodweddion hynny'n trawstori sy'n golygu ein bod yn rhyngweithio a chymdeithas mewn ffordd neilltuol. Ac yna cymdeithas yn rhyngweithio a disgwyl pethau penodol gennym ni. A dim ond pan edrychwn ar beth yw'r nodweddion hunaniaeth hyn, y gwelwn y cyfle pwysig sydd gennym i weld a sylwi ar y rhwystrau sy'n bodoli a meddwl sut orau i'w dileu. Felly, pwy ydw i? Fel yr eglurais yn barod, Rachel Clarke ydw i. Tan ychydig flynyddoedd yn ôl, roeddwn yn ddirprwy bennaeth ar ysgol gynradd fawr yn Brent yng ngogledd-orllewin Llundain, ardal amrywiol iawn. Roedd yn amrywiol o ran diwylliannau ac o ran crefyddau, a chefais amser gwych yno, ond cefais fy ngalw i ffwrdd o fanno, oherwydd bod galwadau'r dysgu a'r datblygiad proffesiynol hwn wedi dechrau tyfu. Rwy'n ferch i Elaine Clarke, oedd hefyd yn bennaeth llwyddiannus iawn yng ngogledd-orllewin Llundain, ac wires Betty Campbell, MBE, sydd yn y llun ar dde eich sgrin fan hyn. Ac fel teulu, roedden ni'n teimlo mor ffodus a breintiedig i fynychu dadorchuddio ei cherflun a bod yn rhan o wead y broses gyfan honno o greu ei cherflun ac yna rhannu'r diwrnod byth gofiadwy hwnnw yn 2021. Felly siarad am hil, tegwch a bod hyn ym mer fy esgyrn. Dyna ran o'r rheswm pam y symudais i ganolbwyntio ar y gwaith hwn a datblygu gwybodaeth a sgiliau eraill hefyd. Rhaid i fod yn wrth-hiliol gael ei weld fel ffordd o fod yn lle fel label ac yn rhywbeth yn bendant wnaeth fy nain i yn yr ysgol yr oedd hi ynddi. Ym Mount Stewart sy'n dal i fod yno ac yn dal i ffynnu, ond hefyd yn ei chymuned leol. Os na chawsoch gyfle i weld ei cherflun, da chi, ewch yno i weld. Mae yna hefyd adnodd Betty Campbell dwi wedi ddatblygu gyda llwyth o ddatblygiad cwricwlwm i ddysgwyr a hefyd i staff. Felly, os ydych yn ystyried sut i ddefnyddio ei hanes i helpu i gyfoethogi eich cwricwlwm chi, cofiwch gysylltu, oherwydd mae'n broses drochol ac mae dysgwyr yn mwynhau hynny yn fawr. Yr hyn a lwyddodd i'w wneud mor dda yw sicrhau bod yr ecosystem dysgu'n gytbwys, yn deg, yn adlewyrchu eraill ac yn adlewyrchu unigolion neilltuol. Roedd hyn yn sicr wedi cryfhau y craidd, yr holl bobl ifanc a'r bobl yn ei chymuned. Gymaint felly fel ar ôl gadael ei bod yn teimlo'n llawer cryfach i ffynnu mewn gofodau oedd ddim yn economaidd amrywiol, hiliol amrywiol neu ddiwylliannol amrywiol. Un o'r pethau dwi'n cofio fy nain yn ei ddweud wrthi fi oedd, Rachel, cofia, doeddet ti ddim gwell na neb arall, ond yn sicr dwyt ti ddim gwaeth. Ac mae hynny wedi aros gyda fi. Dwi'n cerdded mewn i stafelloedd a phobl. Mae nhw'n mynd i ofodau a fy wyneb i ydy'r unig un sy'n debyg i un fi, sy'n cael ei hil ddiffinio fel du a benywaidd. Ac bod fy nain wedi gwneud llawer o bethau gwych, hynod a llwyddiannus, un o'i phrif broblemau oedd y ffaith pan oedd hi'n mynd i gyfarfodydd penaethiad, mae hi oedd yr unig berson oedd yn edrych fel hi, eto wedi hil ddiffinio fel du a benywaidd. Ac bod y cerflun yn gyflawniad anhygoel ac yn fesuriad gwych o'r gwaith bendigedig y mae Cymru wedi wneud ac yn parhau i wneud, a dweud y gwir yn y flwyddyn hon 2026, hi o hyd fyddai'r unig un a fyddai'n edrych fel hi. Mewn ystafell. Ac felly hi yw pennaeth du cyntaf Cymru o dras Africanaidd Caribiaidd. Hi fyddai'r unig un o hyd. Mae'n ddathliad yn wych a rhagorol
a chwbl haeddiannol, ond ni allwn weld ei cherflun fel atalnod llawn. Rhaid i ni ei weld fel coma, a beth allwn ni ei wneud fel arweinwyr i sicrhau bod eraill fel hi'n cael mwy o gyfle i symud drwy'r system. Felly, amcanion y dysgu proffesiynol hwn yw dyfnhau dealltwriaeth o bwysigrwydd arweinyddiaeth wrth-hiliol, bod yn glir ar y gwahaniaeth rhwng bod yn ddi-hiliol ac yn wrth-hiliol, a myfyrio ar ddatblygu ymarfer a dealltwriaeth gwrth-hiliol. Hefyd, ystyried sut i gefnogi cydweithwyr, bod yn gefnogol o'ch ymdrechion gwrth-hiliol chi, ac adolygu eich cynllun gweithredu i feddwl beth o bosib allai gael ei addasu, ei ychwanegu neu fan newidiadau all gael ei wneud yn gryfach. A dwi wedi rhoi ar waelod y sgrin fan hyn. Mae arweinyddiaeth wrth-hiliol yn gofyn gweithredu'n fwriadol i herio anhegwch, nid dim ond safiad niwtral ydyw. Ydyn, rydyn ni'n arweinwyr mewn addysg ac ni allwn, felly, ddangos ymlyniad gwleidyddol o gwbl. Ond dwi am i ni ddeall nad gweithred wleidyddol yw bod yn wrth-hiliol. Mater o gyfiawnder ydi o, ac mae'n wirioneddol bwysig i ni gofio hynny oherwydd weithiau wrth geisio bod yn niwtral, rydyn ni'n gallu gadael bod yn wrth-hiliol ar ôl. Ac wrth i ni symud drwy'r sesiwn dysgu proffesiynol hon, gobeithio y gallwch aros am funud i fyfyrio. Dwi am gymryd saib bwriadol i'ch helpu i wneud hynny, oherwydd mae'n bwysig eich bod yn myfyrio, oherwydd mae'n rhan bwysig iawn o'r gwaith hwn. Felly, mae gen i ddyfyniad fan hyn am ddewrder. Dyw dewrder ddim yn golygu peidio bod ofn. Mae'n golygu peidio a gadael i ofn eich stopio. Gall siarad am hil a hiliaeth fod y peth anoddaf a wnawn ni fel pobl ym Mhrydain. Mae'n anodd, mae'n fler, mae'n ddyrus ac mae'n gymleth. Weithiau, allwn ni ddim meddwl am y geiriau i'w defnyddio oherwydd fel gwlad, fel cenedl, rydyn ni heb siarad am hil mor llawn ac mor agored ac y dylen ni fod wedi wneud. Mae llawer o wahanol lyfrau a phodlediadau y gallwch wrando arnynt i ddysgu mwy a dod i ddeall yn well a hefyd i roi'r dulliau a'r sgiliau hynny i chi mwyn teimlo y gallwch gael y sgwrs a hefyd i roi mwy o ddealltwriaeth i chi o'r geiriau y dylid ei defnyddio heddiw. Ond mae un dull myfyrio ar dde'r sgrin fan hyn. Mae'n hollol iawn i chi boeni a bod braidd yn nerfus am gael y sgyrsiau hyn, ond mae'n bwysig i ni dorri drwy hynny, oherwydd ni all ein lefelau o deimlo'n anghyffyrddus fod yn gymaint o ffocws i ni. Rydym ni wedi osgoi yna cael y sgyrsiau hyn am hiliaeth, oherwydd mae'n digwydd mewn ysgolion. Mae ysgolion ar ben eu hunain yn llefydd gwych, lle mae arweinwyr y rhan fwyaf, y mwyafrif llethol a dweud y gwir yn ceisio rhoi pob dysgwr wrth galon y cwricwlwm, yr ystyriaethau a'r penderfyniadau sydd wrth galon pob penderfyniad a wneir. A deud y gwir, byddai'n ffôl meddwl nad oes hiliaeth yn ein hysgolion. Mi o'n fod Comisiynydd Plant Cymru wedi cynhyrchu adroddiad rai blynyddoedd yn ôl yn nodi'n glir nad yw hiliaeth ddim yn digwydd mewn ysgolion yng Nghymru. Nid ydy o'n digwydd, neu ddim pan fydd yn digwydd, ydyn ni'n barod ac wedi ein harfogi i glywed amdano, mwyn ein dysgwyr i gyd fynd wrth symud ymlaen. Felly mae'n teimlo'n anghyfforddus i siarad am hil yn hollol normal ac iawn a derbyniol. Dal ati a dyfalbarhau i'w dewrder, lle y mae bod yn ddewr, yn camu mewn ac angen bod yn ddewr. Felly'r dull hwn a welwch ar dde eich sgrin fan hyn, nes i ddim ei ddatblygu fy hun. Dod yn wrth-hiliol ydy ei enw, ac mae wedi ei rannu'n fras yn 2 rhan, y parth neu'r rhan ofn, y rhan dysgu a'r rhan twf. Dwi am edrych arno a gwneud 2 beth yr hoffwn i chi fyfyrio arnyn nhw. A lle rydych chi'n eistedd yn bersonol, ac yna meddwl ble y mae'ch ysgol chi yn eistedd. A allai fod mewn nifer o wahanol lefydd ar wahanol bethau ac mae hynny'n hollol iawn hefyd. Ond mae'n bwysig cymryd rhan yn y myfyrio hwn. Dwi'n gobeithio wrth i chi symud drwy'r gwahanol gyfleoedd dysgu proffesiynol hyn,
Eich bod dros amser yn teimlo eich bod yn dod yn fwy hyderus yn bersonol, ond hefyd fel ysgol ac yn arwain ysgol, mae eich ysgol mewn cyflwr mwy datblygedig hefyd. Felly, arhoswn am munud. Meddyliwch. Treiliwch tua chwarter awr i feddwl amdanoch chi fel unigolyn, ond hefyd am eich ysgol. Beth yw'ch sefyllfa chi fel ysgol? Oherwydd mae hyn yn eich helpu i fyfyrio ar ddysgu proffesiynol pellach y gallai eich ysgol chi ei ddefnyddio, ond hefyd eich tîm arweinyddiaeth, ac all hynny fod yn ddefnyddiol. Felly, myfyrio pellach. Hoffwn i ni feddwl lle rydyn ni'n eistedd o ran y tri pheth cyffredinol hwn. Meddwl am ein gweledigaeth, pwrpas moesol a chyfeiriad strategol. Meddwl am ymddygiad, a modelu arweinyddiaeth, a meddwl am lywodraethu ac atebolrwydd. Felly, mae gennyf gyfres o gwestiynau fan hyn. Gallech yn hawdd fod eisiau myfyrio ar y cwestiynau hyn gydag aelodau eraill o'ch tîm arweinyddiaeth. Pinnau'n meddwl am eich arweinwyr canol yn yr ysgol, neu ond am eich uwch arweinwyr a'ch llywodraethwyr. Ond mae'n bwysig ystyried, oherwydd os na stopiwn ni feddwl yn eithaf strategol am ble rydyn ni'n eistedd, mae'n anodd penderfynu weithiau pa waith sydd angen i'w wneud ar bolisi efallai, neu sut mae staff wedi fy ngweld i fel arweinydd, modelu sgyrsiau dewr neu feddwl am lywodraethu ac atebolrwydd. Gallwn ofyn sut y mae tegwch hil yn bwydo trwad i sut y mae llywodraethwyr yn ein dal yn atebol drwy eu cwestiynu. Felly, gallech fod eisiau gwneud hyn rwan o bosib, neu fynd ar peth yn ôl at eich tîmau arweinyddiaeth i'w drafod gyda nhw, ond maen nhw yn gwestiynau pwysig iawn i helpu chi i ddeall lle rydych chi arni fel ysgol. Gan gyfeirio'n gynharach at arddull fy nain, fe soniais hefyd am ei phroses meddwl a'i uchelgais, nid yn unig ar gyfer ei dysgwyr, nid yn unig ar gyfer ei theulu, ond ar gyfer ei chymuned, a faint o ysgolion sy'n cael ei labelu'n ysgolion cymunedol ac yn gweld eu hunain felly. Ond beth sydd angen i ni ei wneud yw myfyrio ar faint y rhyngweithio ni a'r gymuned mewn gwirionedd. Am amrywiol resymau, nid yw'n staff yn byw yn y gymuned yn aml, ond mae'r ysgol yn gwasanaethu gyda'r gymuned a staff felly'n gyrru mewn, gweithio'n hynod o galed cyn mynd adref i ofod daearyddol gwahanol. Ac os na feddyliwn am ba mor aml yr rhyngweithiwn ag aelodau o'r gymuned y tu allan i'r diwrnod ysgol a thu allan i ofod daearyddol yr ysgol, efallai na fyddwn ni'n cyflawni'n iawn beth rydyn ni eisiau ei gyflawni, ond gallwn hefyd fod yn colli cyfle i ddatblygu, sef datblygu perthynas gref, ddi-ddiant a gwirioneddol gyda phobl sy'n cyflawni amrywiol rolau yn yr union gymuned honno. A dyna beth wnaeth fy nain i. Roedd yn teimlo'n angerddol iawn bod ei hysgol yn ysgol gymunedol, ac roedd byw yn y gymuned honno mae'n debyg yn ei gwneud yn llawer haws iddi hi fyw'r uchelgeisiau hynny y tu allan i gat yr ysgol. Mae'n bwysig i ni ddeall bod arweinyddiaeth yn effeithio ar ddiwylliant, cwricwlwm, polisi, ac felly'r cyfle ehangach hwnnw i bob dysgwr allu ffynnu. Ac os meddyliwn am ddysgwyr wrth galon hynny, wrth galon yr ecosystem honno, y meicrosystem os hoffech chi, yna mae'r mesosystem y tu allan ac mae'r macrosystem, ac yna wedyn mae'r cronosystem ehangach, y rhyngweithio cymdeithasol ehangach hwnnw y mae ein dysgwyr yn ei wynebu. Ond, rydyn ni'n eistedd yn eithaf agos i'w meicrosystem. Felly beth rydyn ni'n ei wneud? Mae ein potensial yn aruthrol ac ni allwn orbwysleisio hynny am bod yn cael cyfle effaith anferth ar sut mae'r dysgwyr yn gweld eu hunain. Ac mae'n bwydo i hyder dysgwyr i feddwl y medrans fod yn bobl sy'n dylanwadu ar benderfyniadau yn y gymdeithas ehangach wrth iddynt dyfu i fyny. Felly mae'n bwysig i ni ddeall ein lle, ond hefyd ein cyfrifoldeb. Weithiau, nid oes gennym ni'r cyfle i fyfyrio ar bwer ein hawdurdod fel arweinwyr yn ein ysgolion, felly mae llwyth o gyfle yma i gael effaith uniongyrchol ar newid. Oes, mae gennym ni arweinwyr gwerthawr, a dyw'r diwrnod ysgol byth yn ddigon hir, a'r pwysau gan lywodraeth o hyd yno, gan awdurdodau lleol neu
ymddiriedolaethau academi a chadwyni. Ydy, mae hyn i gyd yn wir. Fodd bynnag, os cymerwn ni funud i feddwl, mae gennym ni gymaint o obaith a chyfle i greu a gwneud gwahaniaeth mawr. Dyna beth y mae ein dysgwyr ni yn ei heiddi a deud y gwir. Mae nhw'n heiddi eglurder gennym ni fel arweinwyr i fod yn glir am ein pwrpasau moesol, beth yw ein gwerthoedd, a sut ydyn ni'n ymrwymo i sicrhau ei bod wedi ei hadlewyrchu yn ein cwricwlwm, yn ein polisïau a'n diwylliant ysgol a hynny yn gyffredinol. Felly, mwy o fyfyrio i chi fel arweinydd. Rwan, dwi eisiau i chi ystyried pryd syloch chi gyntaf ar eich hunaniaeth hil eich hun mewn gofod arweinyddiaeth. Ydych chi erioed wedi profi braint hiliol? A phryd wnaethoch chi adnabod hynny? Ydych chi erioed wedi teimlo'n hiliol ymylol mewn lleoliad proffesiynol? Sut mae eich hunaniaeth hil yn dylanwadu ar argraff pobl eraill o'ch awdurdod? A phryd y gwnaethoch chi deimlo chi'n anghyffyrddus gyntaf wrth drafod hil fel arweinydd? Cwestiwn arall. Ydych chi erioed wedi trafod hil fel arweinydd gydag arweinwyr eraill? Neu gydweithwyr o bosib? Mae'n bwysig ein bod ni'n croesawu'r adegau myfyrio hyn, ei bod yn teimlo'n anghyfforddus, oherwydd dwi'n deall drwy siarad o brofiad fel arweinydd ysgol, fy mod yn teimlo bod argraff pobl eraill o lefel fy awdurdod yn wahanol oherwydd fy hunaniaeth hil. Pe bai teuluoedd newydd yn ymuno â'r ysgol, plant newydd yn ymuno â'r ysgol, staff newydd hyd yn oed yn ymuno â'r ysgol, ac yn fy ngweld fel dirprwy bennaeth, ac weithiau'n gweithredu fel pennaeth dros dro. Mae argraff pobl wedi bod yn wahanol. Felly fe hoffwn i chi feddwl sut y mae hil wedi dangos ei hun yn eich arweinyddiaeth chi, a pha mor gyffyrddus oeddech chi'n ei drafod. Bydd y myfyrio hwnnw'n ein helpu i symud ymlaen at feddwl ac ystyried beth yw arweinyddiaeth ddi-hiliol o'i gymharu â safiad arweinyddiaeth wrth-hiliol. Felly, os meddyliwn am y gwahanol ddimensiynau ar arweinyddiaeth, sef y golofn gyntaf, yna'r golofn nesaf yn y canol, mae safiad arweinyddiaeth ddi-hiliol yn y golofn olaf yn safiad arweinyddiaeth wrth-hiliol. A dwi am sôn am gwpl o bethau, oherwydd gallwch ddarllen y gweddill eich hun a treulio munud i feddwl. Ond o ran dull polisi, dyma bethau i ddechrau ei gwneud yn yr ail golofn. Cam di-hiliol fyddai bod gennych chi bolisi cydraddoldeb ac amrywiaeth, a cham gwrth-hiliol fyddai bod archwiliadau cydraddoldeb hil yn cael ei gwblhau. Byddai'r systemau recriwtio a diogelu'n cael ei harchwilio am ragfarn hiliol, oherwydd gwyddom fod hynny'n digwydd a'i fod yn digwydd nid efallai yn ein hysgolion ein hunain, ond gwelsom achosion eraill lle y mae hynny wedi digwydd. Y plant hynny, y dysgwyr sy'n dod o darddiad ethnig Africanaidd neu Garibiaidd, da ni'n gwybod yn ôl yr ystadegau gwladol ei bod yn llawer mwy tebygol o gael ei gwahardd neu o dderbyn gwaharddiad cyfnod penodol mewn ysgolion. Ac mae hynny yna yn bwydo i'r gysyniad o oedolyn eiddio lle y cymerir yn ganiataol yn aml fod plant du a brown yn hŷn nag y maen nhw, ac felly'n fwy cyffyrddus yn ymddwyn fel y maen nhw, ac felly'n wynebu'r sancsiwn caletach hwnnw. Dydyn ni ddim wedi cael ein hyfforddi i wybod am y gwahanol gysyniadau hyn. Hynny, gall yr ymddygiad hwnnw fod yno oherwydd y rhagfarn cynhenid hwnnw o gael ein cymdeithasoli fel hyn. Felly, dyma un enghraifft. Ac un arall ar y sleid ganlynol hon yw meddwl am eich atebolrwydd eich hunain fel arweinwyr. Yr ail un o'r top fan hyn, lle y gallwn feddwl o bosib bod y cyfrifoldeb i ymdrin gyda hyn yn eistedd gyda phobl eraill neu gyda'r adran adnoddau dynol. Fodd bynnag, os ydyn ni fel arweinwyr yn bod yn weithredol wrth-hiliol, rydyn ni'n gwreiddio gwrth-hiliaeth wrth reoli perfformiad yn ein sgyrsiau, ac mae gennym ni drosolwg ar beth sy'n digwydd. Nid dweud y dylen ni wrthod cymorth adnoddau dynol ydw i, dylen ni'n sicr eu cynnwys. Ond ddylen ni ddim dweud mae cyfrifoldeb rhywun arall yn llwyr ydi o.
ac osgoi ein hatebolrwydd ein hunain. Felly gweithredu, felly dwi am i chi gymryd 10 munud, 5 neu 10 munud i ystyried, i gael golwg ar y gwahanol ddimensiynau hyn. Dwi am i chi feddwl am y dimensiynau hyn a pha mor wrth-hiliol ydy eich ysgol chi a beth y mae'r arweinyddiaeth yn ei wneud a pha mor ddi-hiliol yw hynny, oherwydd mae bod yn ddi-hiliol yn oddefol a ddim yn herio pethau fel y dylen ni fod yn gwneud. Oherwydd gallwn ddweud pethau fel dyna'r ffordd rydyn ni'n gwneud pethau fan hyn, ac wedi ei gwneud fel hyn erioed. Rhaid i ni ddechrau sylwi nad ydy hynny ddigon da os ydym ni eisiau i'r systemau tegwch hyn gael eu cynnal a ninnau'n dal i wneud yr un peth ag arfer, ac os am ei gweld yn dechrau newid. I weithredu'n decach, rhaid i ni ddechrau ymddwyn yn wahanol. Felly, os hoffech chi gael seibiant bach o ddydwn ni 5 i 10 munud, da ni wedi gwneud llwyth o waith hyd yn hyn, a llwyth o wrando hefyd. Gobeithio eich bod wedi gwneud llwyth o siarad a sgwrsio. Felly, beth am gymryd seibiant o 5 i 10 munud ydyn ni, a dychwelwch yna i'r dec. Iawn, gobeithio bod pawb wedi cael seibiant bach a mwynhau neu beth bynnag. Mae hwn yn rhodd symudol sy'n ein helpu i ddeall y gwahaniaeth rhwng bod yn ddi-hiliol a gwrth-hiliol. Dwi'n hoffi ei ddefnyddio oherwydd weithiau mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau mor fach. Mae'n anodd ei ddeall yn iawn. Felly, os edrychwn ar y golofn ar y chwith, pobl weithredol hiliol sy'n treulio llawer iawn o'i hegni'n ceisio cyrraedd y gofod hwnnw o anhegwch cymdeithasol, anghyfiawnder hiliol, os meddyliwn am y pafin symudol a'i ddiweddbwynt yn anghyfiawnder cymdeithasol ac anhegwch hiliol a chredu bod rhai hiliau'n uwchraddol. Mae pobl weithredol hiliol yn treulio llawer o egni'n symud ar hyd y llwybr yn y cyfeiriad hwn, a dwi'n meddwl bod y bobl hyn yn bodoli nad oes llawer iawn ohonyn nhw. Dwi'n dal i gredu dydy'r rhan fwyaf o bobl ddim yn bwriadu achosi unrhyw niwed hiliol, ddim yn gwthio am anghyfiawnder hiliol, drwy sefyll yn llonydd a gwneud dim am y systemau sy'n bodoli sy'n creu'r canlyniadau anheg hyn oherwydd ei dyluniad. Felly, drwy sefyll yn llonydd, mae gwneud dim yn golygu, rydyn ni gyd yn cyrraedd yr un lle, ond efallai'n cymryd ychydig yn hirach i wneud hynny. Ond mae pobl wrth-hiliol yn gweld y system, gweld y llwybr a ddim yn hapus amdano, ac felly'n gweithio'n weithredol a rhagweithiol yn ei herbyn. Rhagweithiol ydy hynny. Gweithredol. Nid oes angen i weithredu fod yn brotest fawr. Nid oes angen iddo fod yn beintio rhedwyr. Ddim o gwbl. Gwrth-hiliaeth yw gwneud y camau bychain, drwy sylwi, drwy archwilio, drwy gael sgwrs, drwy gwblhau'r dysgu proffesiynol hwnnw. Felly gallwn deimlo bod yn rhaid i wrth-hiliaeth fod yn ddatganiad mawr sy'n digwydd. Mae gwrth-hiliaeth yn dechrau pan rydyn ni yn sylwi ar bethau ac yna yn cymryd y camau bychain hynny fydd yn arwain at newid dros amser. Ond gall deimlo'n anodd weithiau, yn enwedig pan fyddwch chi fel arweinydd gydag un uchelgais i'r ysgol ac eraill efallai ddim yn barod am hynny eto. Felly ein cyfrifoldeb ni fel arweinwyr yw meddwl am sut y gallwn ni helpu pobl i symud yng nghyfeiriad o weledigaeth rydyn ni'n ei chyflwyno a'r cymorth sydd ei hangen arno i wneud hynny. Felly, fel arweinwyr, mae'n holl bwysig ein bod yn deall sut beth yw arweinyddiaeth wrth-hiliol, oherwydd yn anffodus mae pobl ifanc yn wynebu hiliaeth mewn ysgolion, yn ein meithrinfeydd a'n lleoliadau gofal plant blynyddoedd cynnar, yn ein colegau a'n prifysgolion, oherwydd mae ysgolion yn feicrocosmau, ac mae gofodau dysgu'n feicrocosmau o gymdeithas yn gyffredinol. Mae'n bwysig ein bod yn clywed am rai o'r profiadau y mae pobl ifanc yn ei wynebu, ac fe gyfeiriais yn gynharach at adroddiad Comisiynydd Plant Cymru a'r hiliaeth yn ysgolion a lleoliadau eraill yng Nghymru. Felly, cofiwch ei ddarllen, ond weithiau mae hefyd yn dda iawn clywed gan bobl ifanc ar ôl i ni wylio hwn, a hoffwn i chi fyfyrio ar y cwestiynau i'r dde o'r clip YouTube, ac mae'r cyfeiriad ar ei gyfer hefyd ar y sgrin, a fydd hyn yn eich helpu i ddychwelyd ato
y nes ymlaen. Pwyntiwch hefyd os oeddech chi hefyd eisiau gwneud hyn gyda staff. Last year, we spoke to British Chinese children who told us they were being bullied because the pandemic began in China. Well, the latest figures show racism towards that community has more than doubled since then. So we asked them about their experiences. Since the virus started in the UK, the racist comments have gotten worse because I've experienced them more and more times. When I was out running with my mum, there was these like teenagers in a car and they were swearing at us because we were Chinese. The virus is just making the comments worse. I've had like more fear, I guess, like walking around my school grounds and walking around the streets, being called like coronavirus or go back to China because of my Chinese race. So I'm definitely more scared than before. I see videos promoting racism and videos showing racist attacks against Asian people, which makes me feel quite uncomfortable and scared that similar things could happen to me. When I went back to school after lockdown, people said more offensive things about Asians. If there wasn't the coronavirus, I don't think they would have said anything about the Chinese. At the start of the pandemic, they were like saying, oh, she's contagious, stay away from her. I feel a bit frustrated that we're still talking about it a year later. This guy who kept on saying that like in China we ate bats until I started bursting out crying. I just find that really offensive and racist. I always question myself, why did they do that? Like, I really don't like them saying mean things to Asian people. It makes me feel very sad because people know that it started in Wuhan, but it's not the Chinese fault. Everybody's really struggling, they're all panicking, they want the virus to stop, and sometimes people just want someone to blame it on. We've been quite privileged and quite lucky to not be in like the situation of others where people have been subject to mean comments. To fix the problem, I would like the government to give the Chinese more and more protection. And the police need to definitely do more better. I feel like we need to remember the British values a bit more. So I've drawn this picture. You've got tolerance for different cultures and religion. I feel like we don't talk about these values enough in our daily lives. Even if to you it feels like a joke and you're just playing around and just saying jokes for the fun of it, to the person you're directing it to, they're feeling something very different. If you were like me and you got the nasty comments, would you like it? Now, if you want to find out more about this story or what the government say they're doing about it, then head over to the Newsroom website. And if you are upset by what you've heard, you can get loads of advice and help there as well. Pan fydd hiliaeth yn digwydd yn ein hysgolion, beth ydyn ni yn ei wneud? Ble rydyn ni'n mynd am gymorth? Ac ydy'r holl staff, beth bynnag ei rôl, ydy'r holl staff yn gwybod beth i'w wneud? Rhaid i hiliaeth gael ei ystyried fel mater diogelu, oherwydd mae o'n effeithio ar sut y mae pobl ifanc yn teimlo amdanyn nhw eu hunain, ac mae hynny'n cael effaith gorfforol a meddyliol, a gall amharu o ddifri ar ba mor dda y mae dysgwyr yn ffynnu yn y llefydd hyn. Felly, mae angen i ni edrych arno felly, ac o'r erwydd, rydyn ni'n gwybod bod angen gweithdrefn glir i'w dilyn ar gyfer pob aelod o staff os ydyn ni'n meddwl am ddatgelu fel rhan o amddiffyn plant yn effeithiol ar categorïau amddiffyn plant. A bod staff yn gwybod beth i'w wneud os ydy person ifanc yn datgelu rhywbeth. Rhywbeth oherwydd rydyn ni'n cael hyfforddiant blynyddol, mae'n ofynol, yn statudol wrth gwrs. Ac hefyd yn sicrhau bod staff yn gwybod beth i'w wneud oherwydd rydyn ni'n cymryd diogelu dysgwyr o ddifri. Rhaid i hiliaeth gael ei weld fel bod o dan yr ymbarel hwnnw ac felly bod gweithdrefnau i'w dilyn i'n cynorthwyo. Ac hefyd mae'n bwysig ein bod yn gwybod ein bod yn gwneud ein gorau dros y bobl ifanc hyn. Dwi o Apex Educate, ochr yn ochr a dangos y cerdyn coch i hiliaeth, Show Racism the Red Card, wedi rhoi cyhoeddiad at ei gilydd o'r enw Eradicate Racism in Learning Organisations. Mae llwyth o ganllawiau ynddo.
Mae o am ddim i'w lawr lwytho hefyd, ac mae o am ddim fel dogfen. Ac mae'n egluro o ran beth i'w wneud pan fydd rhywun yn datgelu. A'r mwyaf systematig y gallwn fod am hyn, a mwyaf yn y byd y gallwn gael beth y meddyliwn yn bersonol fel unigolion allan ohono, y gorau fydd hi i bawb. Oherwydd, pan fydd person ifanc yn dweud bod rhywbeth hiliol wedi digwydd iddyn nhw, dydy o ddim yn golygu ein bod ni fel arweinwyr yn dweud, ia, hiliaeth ydy hynny, ond ein bod ni yn ei gymryd o ddifri a'i drin fel digwyddiad hiliol ac ymchwilio iddo felly. Fel canlyniad beth fydd bynnag, beth fydd y canlyniad hwnnw. Pa waith beth fydd y canlyniad. Fodd bynnag, mae rhoi'r person ifanc yn y canol yn sicrhau ein bod yn ôl ddilyn efo nhw'n hanfodol bwysig. Mewn ysgolion a gofodau dysgu, rydyn ni wedi cael yn dysgu am hiliaeth fel digwyddiad ynysig ar ei ben ei hun, a chyfeirio atyn nhw fel digwyddiadau hiliol. Ac mae hynny'n ein hatal ni rhag gallu deall sut y gall un peth ddigwydd mewn un flwyddyn a digwydd eto, ymhen 10 neu 5 mlynedd ddydyn ni, ac y gallai ysgogi sut oedden ni'n teimlo'r tro cyntaf y digwyddodd. Ac wneud yn unig hynny, gall yr effaith ganlyniadol riadru i lawr i deuluoedd, felly profiad sy'n croesi'r cenedlaethau elly. Rhaid i ni roi llais y person ifanc sy'n datgelu yn y canol. Rhaid i ni fynd yn ôl atyn nhw ac ôl ddilyn pethau gyda nhw ar ôl y digwyddiad, ac mae sicrhau bod y prosesau hynny yn ei lle'n wirioneddol bwysig. Felly, ar eich sgrin, da chi'n gallu gweld cam 10, ac allwch wneud hyn yn eich ysgolion os nad yw'r canllawiau yn ei lle yn barod gennych. Fel y dywedais, cymrwch ddigon amser i'w ddarllen a'i ddeall, ac allwch hefyd ei ddefnyddio fel cyfle dysgu i'ch staff. Felly, mae'n rhoi eglurder ar beth i'w wneud pan fydd pobl yn dyst i hiliaeth a hiliaeth yn cael ei ddatgelu i oedolion. Mae llwyth o bobl yn ansicr pa eiriau i'w defnyddio wrth glywed am hiliaeth, yn enwedig wrth ei glywed gan oedolion yn stafell y staff yn y dosbarth lle nad oes efallai ddysgwyr yn bresennol. Weithiau mae hiliaeth yn cyfeirio at deuluoedd neu ddisgwyliadau is, neu gyfeirio at edrychiad plentyn a gwneud sylwadau sarhaus felly. Ac fel oedolion yn enwedig fel arweinwyr, rhaid i ni gofio os byddwn nhw'n gadael i'r sylwadau hynny fynd, rydyn ni'n dangos yn ddieiriau ein bod yn ei derbyn. Yn fewnol, ein bod efallai'n brwydro gyda beth i'w ddweud a sut i'w ddweud. Felly, ar eich sgrin, mae yna rai pethau i chi ddechrau arnyn nhw i'ch helpu i gael y sgyrsiau hynny ac i ddechrau'r sgyrsiau hynny. Felly, doedd dim angen hynny, neu ydy hil y person yn berthnasol i'ch stori chi. Mae ddrwg gen i, beth? A chael pobl i? Felly, weithiau mae cael opsiwn arall i bobl ailadrodd beth ddwedson hwn ddigon i bobl sylweddoli bod beth mae nhw wedi ei ddweud yn anghywir. Roedd y rhan honno yn galed iawn, felly beth am gymryd seibiant a dychwelyd i'r dec pan fyddwn wedi meddwl am sut i gynnwys ein staff ar y siwrne hon gyda ni. Mae arwain ar wrth-hiliaeth yn wirioneddol bwysig. Mae'n bwysig i ni gael ein gweld fel y person sy'n creu'r newid hwnnw, sy'n arwain y newid o bosib, ond rhaid i ni ddod â phobl eraill ar y siwrne gyda ni. Rydyn ni'n gwybod y gall arweinyddiaeth fod yn lle unig iawn i fod weithiau, ond mae llawer y gallwn ei ddysgu oddi wrth wyddau. Gwydd. Mae gwydden defnyddio dull arwain pwerus a phwrpasol iawn, a gallwn ddysgu gwahanol ddulliau a gwersi oddi wrthyn nhw yn ymwneud â chyfeiriad cyffredin a bod â phwrpas cyfunol. Yr ail beth yw cylchdroi'r cyfrifoldeb am arwain a gwneud yn siŵr ein bod yn dosbarthu cyfrifoldeb arweinyddiaeth. A'r trydydd un fan hyn fel y gwelwch ar y sgrin yw annog eraill ac ymarfer dull o rannu cyfrifoldeb a rhannu gofal sy'n gofalu am bobl eraill. Efallai y byddwch yn meddwl bod ystyried gwyddau braidd yn rhyfedd.
a dangos fideo am wyddau, o bosib yn ein helpu i feddwl sut y gallwn gynnwys pobl eraill ar y siwrne gyda ni, ond mae rheswm iddo. A gobeithio bydd y cwestiynau ar eich sgrin yn rhai pwrpasol iawn i'ch helpu i fyfyrio ar strwythur eich ysgol, eich dull o arwain ac o geisio sicrhau cefnogaeth i bobl eraill. Dwi am bwyso'r botwm i chwarae'r fideo, ac fe gawn ni wylio'r fideo fer hon, ac yna byddwn nhw'n ail ddod ynghyd ar ddiwedd y fideo a meddwl sut y gallwn symud ymlaen. Great leaders don't set out to be a leader. They set out to make a difference. It's never about the role, always about the goal. Here's the 7 lessons we can learn from the geese. Number 1, sharing a common goal. As each goose flaps its wings, it creates uplift and aerodynamics orientation that reduces air friction for the birds that follow. By flying in a V formation, the whole flock achieves a 70% greater flying range than if each bird flew alone. Lesson: people who share a common direction and goal can get where they are going quicker and with less effort because they benefit from the momentum of the group moving around them. Make sure your team is aligned towards a common goal. Number 2, increasing visibility. Flying in a V formation increases the visibility as every goose can see what's happening in front of them. The lesson here is to make our organizations visible in both org chart directions. Having top-down visibility enables leaders to stay connected with the edges of the organization to make better informed decisions. Bottom-up visibility enables teams to see the bigger picture, engages them, and empowers them to better align themselves with the organizational objectives. If we have as much sense as a goose, we will stay in formation, joining those heading in the direction we want to go. The sense of community emerges with a willingness to work as a team. Not only is it more efficient, the flock together has better visibility of its surroundings and is more visible as a collective. Number 3, having humility to seek help. When a goose falls out of formation, it suddenly feels the friction of flying alone. It then quickly adjusts its mistake and moves back into the formation to take advantage of the lifting power of the bird immediately in front of it. Lesson: be humble to admit the challenges we face and to seek help as soon as we get stuck. This humility will enable you and your team to move faster and achieve more. If we have the sense of a goose, we will openly and confidently acknowledge when we need help and gratefully accept the support that is offered, and will fly harder to stay up with the flock so we can all go longer distances with ease. Number 4, empowering others to lead. When the lead goose in the front gets tired, it rotates back into the formation and allows another goose to take the leadership position. Lesson: empower others to also lead. Micromanaging and keeping tight control will burn you out. It will also disengage and demotivate others around you. People have unique skills, capabilities, and gifts to offer. Give them autonomy, trust, and a chance to shine, and you will be surprised with the outcomes. Number 5, always recognizing great work. The geese honk to recognize each other and encourage those up front to keep up their speed. Lesson: make sure we praise people and give them the recognition they deserve. Lack of recognition is one of the main reasons team members are unsatisfied at work and quit. It's very common for people's efforts to go unnoticed by their peers in a busy and fast-moving work environment. However, remembering to constantly provide recognition and encouragement is vital, and it keeps teams motivated to achieve their goals. Number 6, offering support in challenging times. When a goose gets sick or wounded, 2 geese drop out of the formation and follow it down to help and protect it. They stay with it until it dies or is able to fly again. Then, they launch out with another formation or catch up with the flock. Lesson: standing by each other in difficult times.
It's easy to always be part of winning teams, but when things get difficult and people are facing challenges, that's when your teammates need you the most. If we have the sense of a goose, we will stand by each other when things get rough, and we will willingly take the support and guidance that's an offer. Number 7, staying committed to core values and purpose. The geese migration routes never vary. They use the same route year after year. Even when the flock members change, the young learn the route from their parents. In the spring, they will go back to the spot where they were born. Lesson: stay true to our core values and purpose. Strategies, tactics, and products may change in order for an organization to remain agile, but great companies always stick to their core purpose and values and preserve them with vigor. If we have the sense of a goose, we will recover and regroup and resume formation with the greater team headed in the direction that we want to go, and we will stick with the plan until we succeed. Thanks for watching this video. Share and subscribe for more amazing inspiration. Mae arwain ar wrth. Felly, gobeithio fod y cwestiynau hynny am eich dull arweinyddiaeth a'r cwestiynau i'ch helpu i fyfyrio ar sut y gallwch gynnwys eich cydweithwyr ar y siwrne hon yn ddefnyddiol. Mae'n fideo da iawn i'w ddangos efallai i wahanol grwpiau o arweinwyr yn eich ysgol, a meddwl sut y mae'n nhw'n grymuso eraill i gyflawni'r un amcanion a'r weledigaeth yr ydych chi wedi chyflwyno. Mae'r sleid hon, fe welwch, yn dangos yn glir pa mor anodd y gall hi fod weithiau i ennill dealltwriaeth ddofn o sut y gall hiliaeth gyflwyno ei hun a dangos ei hun yn ein gofodau dysgu, yn ein sefydliad, oherwydd yn aml rydyn ni'n canolbwyntio ar yr hyn ag ellir i weld, beth sy'n i weld yn glir. P'un a fod hynny yn air gwarth a ddefnyddwyd neu'n ymddygiad neu weithred arall. Ond beth sydd ei angen i ni fynd at ei wraidd yw'r peth cudd, beth sydd o dan wyneb y dŵr o ran gwerthoedd a rhagdybiaethau pobl. A hefyd credoau a meddylfryd pobl, oherwydd dim ond wedyn y byddwn yn mynd at wraidd pethau a gallwn wedyn geisio ailweithio pethau ac annog pobl i newid y gwerthoedd hynny i gyd fynd yn well a bwriadau'r ysgol. A weithiau, gall hyd yn oed gyflwyno ei hun fel rhagfarn uniaethu, heb hyd yn oed sylweddoli gallwn ddechrau penodi pobl sy'n debyg i ni ein hunain. Felly, os edrychwn ar y cartŵn yn y gwaelod, mae'n dweud, a bod yn onest, dyn steil, ni'n hoff iawn o'r sut rydych chi'n edrych. Mae llwyth o ymchwil wedi cael ei wneud i gefnogi'r ffaith bod pobl sydd ag enwau sydd ddim yn swnio'n Saesnigaidd iawn ddim yn mynd mor bell yn y broses recriwtio ag a ddylen nhw oherwydd rhagfarn pobl. Mae'n cyflwyno'r rhagdybiaethau sy'n gysylltiedig a beth yw enw rhywun, sut mae rhywun yn edrych, a bod hynny wedi cael ei sylwi a'i gefnodi. Felly, rhaid i ni feddwl fel arweinwyr am ein prosesau recriwtio a'r cyfleoedd rydyn ni hefyd yn ei rhoi i ddysgwyr i weld eu hunain a phobl eraill wedi eu hadlewyrchu yn y cwricwlwm. Felly, o oedran ifanc ni fyddai plant yn meddwl mai ond pobl benodol sy'n cyflawni rolod. A fel o'n i'n deud, o oedran ifanc ni fyddai plant yn meddwl mai ond pobl benodol sy'n cyflawni rolau penodol, ac rydyn ni'n gwneud hyn yn dda iawn mewn ysgolion o ran rhywedd. Ond rhaid i ni hefyd fod yn ymwybodol a gwneud ymdrech fwriadol gyda hil hefyd. Nawr, fe hoffwn i chi fyfyrio ar yr astudiaeth achos a'r senario hon, a meddwl am beth fyddech chi, neu allech chi ei wneud, a sut fyddech chi'n ymateb. Neu, pe bai'r senario yma wedi digwydd yn eich ysgol chi, sut fysech chi wedi ymateb? Felly'r sefyllfa yw bod eich ysgol chi yn rhedeg mis hanes du llwyddiannus pob mis Hydref.
Mae presenoldeb da yn y cyfarfodydd bareuol a disgyblion yn mwynhau'r gweithgareddau. Fodd bynnag, mae rhiant wedi e-bostio yn dweud: pam fod fy merch ond yn dysgu am gyfraniadau du ym mis Hydref? Pam fod gweddill y cwricwlwm yn dal i roi ffocws ar naratifau Ewropeaidd gwyn? Yn breifat, mae rhai staff yn teimlo bod hyn yn feirniadaeth anheg ac eraill yn teimlo'n dawel anghyfforddus am y peth. Fel arweinwyr, gallwn ymateb yn amddiffynol, gyda syndod efallai, neu gredu bod dathliad symbolaidd yn unig yn ddigon. Fel tîm, pinnau chi eich hun fel pennaeth neu brifathro neu fel dirprwy bennaeth neu fel tîm arweinyddiaeth ehangach. Sut bynnag, ond hoffwn i chi drafod y senario yma oherwydd gallwn rithro i'w amddiffyn oherwydd bod ein bwriadau'n rhai da a'i fod hefyd yn llwyddiannus iawn. Ond felly, beth yw'r broblem? Ond mae rhaid i ni dyllu dan yr wyneb ychydig, cwestiynu pethau ychydig ymhellach. Felly, dyma rai cwestiynau yr hoffwn i chi eu hystyried. Yn gyntaf, ydy'r adborth yn ymosodiad neu'n gyfle? Yr ail gwestiwn, beth y mae ein cwricwlwm ni yn edrych fel ym mis Tachwedd, Mawrth, Gorffennaf, adegau eraill o'r flwyddyn? Cwestiwn 3. Gwybodaeth am pwy sy'n cael ei normaleiddio safonol, ac yn ddi-ofyn felly, gwybodaeth pwy sy'n cael ei neilltuo. Cwestiwn 4. Ydyn ni'n ychwanegu amrywiaeth neu'n trawsnewid strwythurau gwybodaeth yn ein cwricwlwm? A'r cwestiwn olaf, rhif 5, beth fyddai angen i ni ei wneud fel arweinwyr i ddiwygio'r cwricwlwm yn barhaus? Felly, beth yw'r ateb, beth sydd angen i ni ei wneud? Mwyn cefnogi addasu'r cwricwlwm, ewch i ffwr i gael sgwrs ac yna dychwelwch i'r dec. Gobeithio fod hynny'n ddefnyddiol a bod DARPL yn gwneud gwaith da ynghylch y cwricwlwm. Dwi hefyd yn cefnogi gwahanol ysgolion a gofodau dysgu i ddatblygu eu cwricwlwm. Felly eto, os ydych wedi meddwl am eich camau nesaf a beth fyddai rheini yn edrych fel, neu os hoffech chi gael sgwrs bellach am y cwricwlwm, cofiwch gysylltu. Mae Prifysgol Melbourne yn rhywle na ddies i ynddi erioed, ond dwi'n hoffi eu cynllun gweithredu nhw yn fawr iawn. Dwi'n hoffi'r meddwl strategol, y ffaith bod amcanion clir ar y top a'r weledigaeth uwch ben hynny, a bod canlyniadau penodol yn erbyn pob amcan. Mae nhw wedi meddwl am sut mae cysylltu i flaenoriaethu strategol a'r ffactorau allweddol sy'n cyfrannu ar y gwaelod. Dwi'n siŵr nad yw eich cynllun chi yn edrych unrhyw beth fel y cynllun penodol hwn, ond mae pawb yn gwybod am gynllun gweithredu Cymru wrth-hiliol. Mae pawb yn gwybod am y gwahanol ofynion a'r gwahanol amcanion enwedig ynghylch yr ochr addysg, sydd yn beth gwych wrth gwrs. Mae gan bawb gynllun cydraddoldeb strategol yn eu hysgolion a'i gofodau, felly rydyn ni'n eithaf cyfarwydd bod angen gweithredu strategol yn ein sefydliadau dysgu yma. Ond dwi yn hoffi'r enghraifft yma, nad oes ganddi ddim i'w wneud ar cynllun gweithredu Cymru wrth-hiliol, dim cysylltiad o gwbl, ond mae'n weledol iawn. Tybed a yw eich staff chi i gyd yn glir ynghylch beth yw eich blaenoriaethau gwrth-hiliaeth, y gweithredu ym eich ysgol chi wedi'w gyflawni eisoes neu wedi ymrwymo i'w gyflawni. Oherwydd os na nodwn ni hyn yn glir yn weledol, gallwn weithiau fel arweinwyr ddal ein gafel arnyn nhw, ond gall fygy'r broses o gyfathrebu'r gwaith caled rydyn ni'n ei wneud i gyflawni'r nod hwn. Felly, lle bo'n bosib, fe hoffwn i chi ystyried eich cynllun gweithredu eich hunain a meddwl am ba mor weledol ydy'r cynllun hwnnw i'ch holl randdeiliaid, ond yn enwedig i'ch staff sydd angen iddyn nhw wthio hyn yn ei flaen gyda chi. Dwi am chi feddwl am greu rhywbeth gweledol ac yna ystyried y cwestiynau canlynol. Sut fyddech chi'n diwallu'ch amcanion chi? Oes unrhyw agweddau ar eich cynllun gweithredu sydd wedi ei nodi'n ysgrifenedig eisoes
ac yn eithaf risg uchel, a pha gamau allech chi eu cymryd i'w lliriaru. A dwi hefyd am i chi feddwl am risg mewn gwahanol ffordd. Un risg dydyn ni ddim yn meddwl digon amdani mewn ysgolion yw'r risg bod rhywun yn cael gafel ar hyn a'i ddefnyddio i dargedu eich ysgol chi yn eithaf negyddol. Felly dwi'n sôn yma am bethau fel trolio ac am ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol oherwydd weithiau dydyn ni ddim yn meddwl am hynny oherwydd da ni'n gwybod bod hyn oherwydd bod gan bob plentyn ymdeimlad o berthyn a gofyn i'r staff ac fel arweinwyr sy'n ceisio gwneud ein gorau i feithrin yr ymdeimlad hwnnw. Weithiau mae pobl yn gallu camddeall beth rydyn ni'n ei wneud gan arwain at brofiad eithaf negyddol ar-lein, felly mae rhaid i chi ddechrau meddwl am risg fel hyn hefyd. At bwy allech chi droi am gymorth a beth mae llwyddiant yn edrych fel. Felly dyma'ch amser chi i ddod ynghyd. Edrychwch ar enghraifft weledol Melbourne. Meddyliwch am y camau rydych chi eisoes wedi cynllunio i'w cymryd. Mae rhai ohonoch wedi gwneud y gwaith hwn am flynyddoedd bellach, sy'n rhagorol, ond hoffwn i chi feddwl am risg a sut y gallwch weu hynny drwy beth yr ydych yn ei wneud a'ch ystyriaethau o bethau. Oherwydd bod hyn yn bositif ac rydyn ni'n symud i'r cyfeiriad hwn a mae Cymru'n symud i'r cyfeiriad cywir hwn, gallai rhai pobl gamddehongli beth yn union ydyw. Felly, rhaid i ni gynllunio ar ei gyfer yn eithaf gofalus. Felly, hoffwn i chi edrych ar eich cynllun gweithredu presennol. Meddyliwch am sut y mae Prifysgol Melbourne wedi cyflwyno eu cynllun nhw. Am gyflwyniad eich un chi a hefyd y cwestiynau fan hyn. Ac am wneud y curiadau hynny. Os hoffech barhau'ch taith dysgu proffesiynol wrth-hiliol gyda DARPL, ystyriwch ymuno yn cyfres arweinyddiaeth uwch. Mae hon yn gyfres o 6 diwrnod dysgu proffesiynol sy'n cynnwys cyfyniad o ddysgu wyneb yn wyneb a dysgu writhwyr. Rydym yn cynnal 2 garfan ym mhob blwyddyn academaidd, gyda charfanau yn Gogledd a De Cymru pob tro. I gofrestru, cliciwch ar y ddolen ar y sleid neu ewch i wefan DARPL am ragor o wybodaeth. Diolch yn fawr. Os hoffech cael gefnogaeth ac arweiniad parhaus ar gyfer eich sefydliad dysgu,
Ystyriwch ymuno â rwydwaith eriolaeth DARPL. Gall pob sefydliad dysgu cysylltiedig wneud cais am ddysgu proffesiynol wedi'i deilwra. Y gellir ei gysylltu â'i cynlluniau gwella neu gynlluniau datblygu ysgol i'w helpu i ddod yn sefydliadau dysgu wrth-hiliol. Am ragor o wybodaeth am ddod yn ysgol dan, cliciwch ar y ddolen a llenwch y ffurflen ymholiad. Diolch yn fawr a gwela ti am y tro. Felly, i gloi, fe hoffwn diolch yn fawr iawn i chi gyd am roi eich amser, eich dyfalbarhad, eich calon, eich syniadau a'ch parodrwydd i wneud y gwaith hwn, ac i wrando, achos mae'n werthfawr iawn, ac mae'r math hwn o waith yn cael ei werthfawrogi. Fe fyddwch ac rydych yn gwneud gwahaniaeth i gymaint o bobl ifanc mewn gymaint o wahanol ffyrdd, ond daliwch ati i ymrwymo, i gadw'r ffocws a chofiwch wersi yr gwyddau, wnaethon ni edrych ar chydig sleidiau yn ôl. Ac mae fy nghod QR i ar gyfer Apex Educate i weld yn fan hyn ar y sgrin ar eich cyfer. Felly cofiwch gysylltu ac rwy'n edrych ymlaen at glywed gennych yn fuan. Cymrwch ofal a hwyl fawr am y tro.